Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Covid-19 abor kiklip mutet ajok lo kachari ahem Phaikuni niphai 1, 2021 arni pen ke alongtin a-school along ta lo kethan pangcheng pon thutanglo. Lasi pherangke atum pen ahokpet atok ano along anta do kethan pado ponlo ma ave ma aputhak kahumri dam abirta lang-ik tha. Lake Chinthong Educational Block aparlo Langsomepi Assamese LP School lo. Pini Phaikuni niphai 12, 2021 adap porphai 10 ahut anke school ahem ingpu pelang. Pherangke atum pen kahumri dam ahut ke osomar ta ave lapen thanbang ta theklongle. Labang ke Chinthong Educational Block aparlo Langsomepi English LP School lo. Pherangke pen kahumri dam ahut kelong dam ateng ke school ke dobom bonta thanbang chedamde alarsi anut kaprek aphansi chiklo ejon 3000 pisi kapethan. Adung are arat atum pen kethan ateng ke thanbang amethang amat ke vangverve pusi than. Neli abang ke assistant ason he, hala nelok kevang apor ave ahut pulote ne abang ta vangpo. Seta headmaster ave ke hala neli lok lo, Pator Sing Dera. Alangli si headmaster lo. Ta neli abang ta daksi pu cherapdun bom lo. Nongnam abang ke chiklo ejon 3000. Lake government pen nangpilo ma? Government pen kali, ladak pen pula headmaster si dorma nangthak. Ladak Chinthong Educational Block aparlo Somel ahavar kedo Langlongdang Kramsa English LP School lo. Bangso a-school abang ke 2021 aningkan ke lockdown aphrang class dochot pen non puta padode pinlang pusi rong arat atum pen than. Bang 30 bak doji osomar atum ke nahok-etlo pusi api apo atum pen than. Enrollment ke lake la midday meal along pen abang ke 14 pen. Midday meal lo lapen ke la ene uniform abang ta 14. Bandage abang lason ave sir. Mane halaso ahut abang la school grant aphan abang nangpilo, amatsi la 10,000 ningkan isi pen 10,000 aphan la school grant pilo, amat laso ahut abangsi, halaso ahut abang mesen amatsi repairing lo, amatsi la chuning pen laso Covid-19 laso amatsi school amukha abang avedetlo. Chiklo ejon 70 avedetlo, amatsi pupu rong adak lo, amatsi ladak pupu pen kedam atum arve chotibin kadokave lason po amatsi lahai dia. Lake Langlongdang Kro English LP School lo. Pherangke atum pen kahumri dam apor ahut ke thanbang do bonta osomar inut ta ave. Osomar kedo bonta chedam thutheilo pusi thanbang pen pachini. Bangso a-school ta lo kethan ahok kave ajok ke-ongdung osomar atum ke hamren ansi vang nangtheilo pusi birta reponlong. Ke nang class ko-an lo? Class 3. Ante la non lockdown bondet pen school dolo ma ave? Ave. Ave dei. Sir vangvepin lang ma? Vangve. Ante la Sar banghini pen ke don 28. Ante la kadokave da don 28 pen pangrumpet te ladak la school kedun thek, LP school kedun thek a-osomar bang ko-an bak doji? Dak abang ke kadokave ke bang 30 bak dokok tahai. Kopi apot lapu-an kepon-et ke dak kedo indi ke? Ladak abang ke asar abang ta isi alam vangvedet titi pong ke osomar abang heno-et. Mane ke master ke? Master ke ihi master nangparpan. Amen ke neli Dhoni Inghi pu meyong ho. Dhonon Sing Inghi pu ba. Non la non kebon ingkirdet, lockdown det pen non school nahok ta ingpu thailo, laso school det pen ta school ingpulo ma? Ingpu pelang sir. Pini an ya class 2 avepin lang. Avepin lang. Ante la ibon bi aphrang along ningkan kecheng admission endet pen ke class dover ma? Chithi rui bak do, mare bon chek lo sir. La pining bong ke chithi rui vet le he class do. Lata Chinthong Educational Block aparlo Langteng LP School lo. Pherangke atum pen kahumri dam ke thanbang lapen kacharli osomar atum inut ta school ahem along ave. Langteng arong asor lo, Timung Habe lo neli ke. Ma lo kethan thanthe abang ke la jitu corona kebon pen pini arni an abang ke theklongledet asonsi mandetlo. Amat a president atum ta kopi pilo ne kachingki kachingvai thangta birta ave. School nanglitum anon theklonglo ka homaisai jo. Ma osomar abang penang kaluksan dokoklo. Uniform ta la non la corona ta so kebon pen aphi an ke theklonglelo. Hai hai. Ron re. Dak evang, dak master te nutvet helu te helu ving apot than ik vervedetlo te bang ta bang vervedetlo. Class 1 lo? Pini ke school do ma ave? Ave. Sir vangvedet ma? Pi apotlo sir vang nangne ma pu? School ave. Class 1 lo ne? KG 1 lo neli ta, da sir si vang vang vangveve mati. Pare school ta toi thekthe, class ta pangtui thekthedetlo. La si dover lo. La an lo. Ante dak nangli ason atha atum osomar bang an bak do dak ke soi na rong isi osomar bang pangrumpet bang. Bang throksi nerkep do. Ansi do. Rong isi pen he. Ne toidun-odet bang dak school pura re pulo. Meme pulo ke helo supply atlo. Bang verve. Chiklo jon pen patai hini. Osomar api apo atum pen kethan ateng ke bangso school ta lo kethan ke arni che-en jai ajok osomar ke kacharli ahok avepinlo pusi pachini. Non Karbi Anglong Autonomous Council pen lahei a-school atum aphan kelang chari kepadopon ke akenangsot binong. Hamren pen nelitum apherangke Hundor Kro pen nangkelo birta. Nijang Karbi Anglong Executive Engineer, PWD Road Baithalangso Division Dongkamukam asai hem along Executive Engineer aphan kachetongdam longji ke heloving alam lo. Sai hem along kahumri dam atum madu seta sai hem adonri kelut pen Bhomkuru arni ma pusi manghudetji. Athe kopi apot laso aputhak chethan ponsinang. Birta kirip damlong ateng ke kedamtang Phaikuni niphai 11 arni adap porphai 11 ra minute 45 apor malom pherangke atum sai hem kahumri dam ahut Executive Engineer PWD Road Baithalangso Division Dongkamukam asai hem along chokomar atum amena asai kacheklemji ke heloving alam lo. Sai hem arlo sampridang lasonsi thekdamlong. Te December pen nang pini, an pini ladak office along ko pini atu, arni ong pen pini holiday lason kipi pon do ma? Pini ke ave. Te nangli kachini ateng pini laso nangtum dak PWD Executive Engineer laso office along pi apotsi arleng avedet, laso aputhak nang ko-an chinilo? Bang ko-an pini nangtum dak chetong te pachini pon ma? Pini nangtum nang theklong an ke. Non nangtum ke bang phli avelang. Bang phli ma? Kopi apotsi kavedet laso apot chinine di. Chinine. Ante komane atum ke mane keso lason ke-ut-e pini lason ke do arjulong ma? Jirpo jirpi pen. Arjulong ya. Penap pen non anta mane arleng ave pen nang ke di. Non nangtum bang. Itum bang phli avelang. Bang phli avelang di. Arnivang non asonsi arleng ave titi ma? Kai bang dau hoi hoi. Lasi laso aputhak PWD EM mate MP Horen Sing Bey pen ko-an ardi piji lake aporsi ethanpo. Lapen halapu Rongkhang Block Veterinary Dispensary along lethot ta arnivang le humri dam seta doctor atum amethang asai keklem kedam kethek dam longji ke helopik tanglo. Lasi lapuson Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen MP ahem thekup along kethek pon long ke manghumeme. Lasi laso aputhak kopisi keklem ponji ma lake kevangji apor ahut chinidunpo. Dongkamukam rongsopi pen pherangke Kirwin Terang pen KAT News asai hem along nangkelo birta. Chesong English High School lake Nijang Karbi Anglong adui ahoi Meghalaya State pen kachikoinot arong Langhemphi Tado Langso arong alongsi dolo. Hamren arongsopi pen kilometer 35 kehelo ahoi kekomchen along ke labangso high school ihum vervetlo. Ningkan 1974 si school pangcheng pon pen 2006 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council pen recognition piponlo. Lapen puthot school provincialization asai kapechunji aphan aphong aphong bor-i ponbomlo. Bonta thangnat kechun angthek avedetlo. Lasi labangso high school aputhak pherangke atum kahumri dam ahut pherangke angno penang an headmaster ahin pen kaningri lapen kachiningri alam heihui nangchethandun. Moi master Kamal Singha, Chesong English High School. আমি ফাউণ্ডাৰ টিচাৰ হিচাপে আছোহি ইয়াত। 2000ৰ পৰা এতিয়ালৈকে বিনা বেতনেৰে আমি ইয়াত কাম কৰি আছোহি। চ' স্কুলৰ যাৱতীয় চৰকাৰী বিভাগৰ পৰা যি যি কৰিব লাগে আমি আমি ফুলফিল কৰি আহিছোঁ সময়ে সময়ে। এই স্কুলখনে আপোনাৰ 2006ত কাউন্সিল ৰিকগনিশ্যন পাইছিলে, তেনেকে আমাৰ ক্লাছ 9ৰ পাৰ্মিশ্যন পাইছিলে 2011ত। পৰ্যায়ক্ৰমে আমি এইবিলাক কাম কৰি গ'লোঁ। পিছে এতিয়ালৈকে যে স্কুলখনে প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজ কৰিব পৰা নাই বা প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজ হোৱা নাই, তাতে আমি দুখিত। স্কুলখনে ছখন ME school feeder school হিচাপে আছে। হামৰেণৰ পৰা সুদূৰ 35 কিলোমিটাৰ ছাৰাউণ্ডিং এৰিয়াত এইখনেই একমাত্ৰ হাইস্কুল, যিটো নেকি ইয়াৰ দুখীয়া ল'ৰা ছোৱালী আৰু বিশেষকৈ ট্ৰাইব পিপুলবিলাকে ইয়াত হায়াৰ এডুকেশ্যনৰ একমাত্ৰ অনুষ্ঠান বুলি আমি ক'ব লাগিব। সেয়ে চৰকাৰৰ প্ৰতি আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে স্কুলখনৰ প্ৰতি অলপ সুদৃষ্টিৰে চাই স্কুলখন যাতে প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজ কৰি দিয়ে ভৱিষ্যতৰ প্ৰজন্মৰ বাবে। যদি border area under special consideration, border area বুলি চৰকাৰে যদি অলপ ইনিচিয়েটিভ লয়, হয়তো স্কুলখনে হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ আৰু ভৱিষ্যত প্ৰজন্মৰ ইয়াৰ দুখীয়া ৰাইজৰ বাবে বহুত উপকৃত হ'ব। সেয়ে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আমাৰ CEM ডাঙৰীয়া আৰু অসম চৰকাৰৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মালৈ আমাৰ ইয়াৰ যোগে এটা মেছেজ থাকিল যাতে স্কুলখন অতি সোনকালে প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজ কৰি দিয়ে যেন, এইটোৱে মোৰ ক'বলগীয়া। Atheke ahoi malom kedo arat jasemet pet inglong aso atum labangso a school aphan akenangsot binong. Lapen aning chethe-o binong. Kopima keboidet atum ke labangso a school pen litplot ke nahok ta kep angdeng an kacharlidunji aphan avarsai avelo. Pherangke pen kahumri dam ahut kethek damlong ateng ke a school ahem kerak thektik. Inghapso inghappi aklong lapen arpong heihui anta school apuson arje ave pinsi thekdamlonglo. Interstate border along amat high school ihumvet kedo anta sorkar pen thangnat ardi kipipon pret ke kemang huthu meme an binonglo. Lasi un an pen adui ahoi anujok ason kapachiplang longji aphan adui ahoi pumatha pen special consideration pedopon paprapjin pen provincialize asai kedengponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma atum aphan Headmaster Komor Singh pen chiningripon. Non malomso apor aphan birta amoi ton-ik sinang. It's midnight and you're struggling to find a medical store to get a medicine? Now, it's not a thing to be worried about. Alon Medical Store, the first ever medical store opened by among the Karbi. It's open 24/7 and you would find all kind of medicine over here. And you can also order medicine that are unavailable at the moment. So visit Alon Medical Store opposite Diphu Medical College. To know more, contact 9365037618. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. Lakhai 25 Nilip constituency kaparlo Chokihola Marjong Club asahem along kechengsi aphong Nilip so-arlo asong atum pen mei kapidopon abirta pherangke Pitor Teron pen KAT News asahem along birta nangpale. Malika Kropi pen chepa-hempi pon amei along chunbangpi Priya Hansepi pensi alohi pachini ponlo. Labangso amei along Karbi Anglong Women Justice Forum ameiphi Violet Beypi, Karbi Anglong IGSSS Project Coordinator Jackson Mili, KSA Chokihola Branch ameiphu Leo Tisso atum chetongdun rinti. Bangso amei along kachingripet pen longri kapaklarji aphansi chingvai chingsai pon. Itum labangso pini kachingrum amei binangkok ke lalo, athe kedamtang 2017 pen nelitum labangso Nilip angkang along kadokave a-problem anta nelitum chesong bom vang bomlo. Lapen nelitum lapu-an kachesong arji keding. Setame nelitum labangso so-arlo chingrum amei nelitum bipon pepinlang. Lasi nelitum thekthedet setame labangso chingrum amei ke pini nelitum talon ponlo, la-an hem. Tangte pini labangso amei along kaprek pen kevang chief guest mate nangtum la kachopha pon do ma labangso amei along pen? Oh, nelitum labangso chingrum amei along ilitum kachopha pon a chief guest amen lake Mrs. Violet Beypi, Women Justice Forum, lapen itum asar lo Jackson Mili, core coordinator, lapen Ronjit Ronghang aphan sitame pha, Dr. Ronjit Ronghang sitame alangli kam kedo-o angbong pen amatsi alangli nangchetong thekthedet. Jitu Nilip along bang adet aphan nelitum pudamde, bonta Nilip along a problem an abang ke nelitum ke kachesong ington ponpelo, kacheplak political ahin, kacheplak kacheplek dokok sitame nelitum sangjoije, lapen rong rup along so-arlo atum aphan akelang rem pen danglok la kadokave along sitame nelitum ke, ave ave sitame nelitum ke akachesong ington ponpe la-an. Lasi labangso ladak itum Nilip ahavar vang pen so-arlo atum ko-ansi aning kamatha lapen so-arlo atum ko-ansi labangso Nilip ahavar aphan kachingthur asai pen chenglok, lapen ladak Nilip ahavar kesung keduk kadokave along sitame alangtum kacherap ponpo lapen chepangthang ponpo pusi nelitum pen matha ponlo. Si alangtum keklem akedam along an sitame nelitum hoi pen sitame, itum Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen sitame lapen United Karbi Anglong Women Association ahin pen sitame neli alangtum along itum cherap ponpo. Lapen Nilip ahavar pini pen ladak akesung son suri do sitame alanglitum pen itum isi pensi kam cheklem ponpo lapen cherap ponpo. Lasi neli kadokave Karbi Anglong Autonomous Council aphan neli appeal ingtung, ladak Karbi Anglong la Nilip ahavar along sitame labangso constituency along sitame so-arlo atum aphan kenangsot asai an lapen education osomar atum aphan an sitame lapen ladak kachingthur thelang asai an sitame kapachingthur ponji aphan lapen labangso aso-arlo aso asong atum aphan ansose labangso asong pen ladak Nilip ahavar kapachingthurji aphan lapen development amokha ta kethurji aphan si alanglitum aphan neli appeal pilo. Un-an pen Karbi Anglong Autonomous Council chari EM pen chenglok lapen dak MAC la kadokave atum aphan sitame alanglitum along kacherap ponji aphan si nelitum ahin pen appeal pilo. Pen government pen kopipi ma so-arlo aphan asai kipi pon ason an ke atok Nilip ahavar atok ano along an sitame kipi ponji aphan nelitum ningje ponlo. Lasi ladak develop kave pinpin dolang, atok ano ajul ke lang kave pen chenglok, tovar kave pen chenglok, me kave laso adim ta dolang. Lapen ladak akesung son krehini sitame Karbi Anglong Autonomous Council asor sitame laso so-arlo asong pen ajok alangtum kerap ponji aphan si nelitum ahin pen appeal ponlo. Howraghat Gorokhia Pukhuri arong namghor along Phaikuni niphai 12 arni akimi sorkari gaonbura Gauri Shankar Brahma aphan karcho lapen rat athengno kachepachini amei kapadopon ahut Dhrubo Brahma lapen ari sangho atum thurpaksi rat athengno kachepachini amei padolongledet. Howraghat Gorokhia Pukhuri arong namghor along Phaikuni niphai 12 arni akimi sorkari gaonbura Gauri Shankar Brahma aphan karcho lapen rat athengno kachepachini amei kapadopon ahut Dhrubo Brahma lapen ari sangho atum thurpaksi rat athengno kachepachini amei padolongledet. Gorokhia Pukhuri arong angkang abarim asorkari gaonbura Dinanandan Brahma chuvoijui pen ningkan 10 soselo sorkari gaonbura arpu kedeng abang kave. আশাৰে মাতা মিটিঙত আমি কিছুমান গম পোৱা মতে, মানে চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াৰ বিষয় হৈ আছে। চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াটো মানে যোনটো আমি নিৰ্বাচিত কৰিছিলে, নিৰ্বাচিত কৰাটো নিদিয়াকৈ আন এজনক দিছে। ৰাইজে যোনটো নিৰ্বাচিত কৰি দিছিলে, তাক নিদিয়াকৈ আন নিৰ্বাচিত নকৰা আনজনকহে দিছে। সেইটো কাৰণে EM ছাৰক মাতিছিলে নেকি, EM ছাৰে মানে সেইজন আনজনক নিৰ্বাচিত কৰা নাছিলে ৰাইজে, EM ছাৰে তাক মানে মনে মনেকৈ এপইণ্টমেণ্টটো দিয়া হৈছে। এপইণ্টমেণ্ট দি দিছিলে। এইবিলাক আমি গম নাপাওঁ। পিছত আমি ভিতৰীয়া ভাৱত কিছুমান কথাটো আমি গম পাই পেলাই আমি কিছুমান ৰিপৰ্টাৰ মাতিব লগা হ'ল, কিছুমান হাতত যোনটো কাম কৰিব লগা নাছিলে আমি সেইটো কাম কৰিব লগা হাতত ল'বলগীয়া হ'ল। আৰু সেইটোৱে বিচাৰিম যে ৰাইজে ৰাতিপুৱাৰ পৰা আমি সেই EM sir আহিব বুলি আমি ভাত পানী নোখোৱাকৈ আৰু আমি হাজিৰা কৰি খাওঁ ৰাইজে, এক দুজনে এতিয়া ধান কাটা ছিজন, ধান কাটি আমি হাজিৰা কৰি খাওঁ, তাত যাব লাগিছিলে, এইটো আমি কেঞ্চেল কৰা হ'ল। EM-এ কি কাৰণত নাহিলে, আমাক এইটোৱে মেইন উদ্দেশ্য। কিয় নাহিলে, কি কাৰণত নাহিলে? আহিম বুলি কথা দিছিলে ৰাইজক, কিয় নাহিলেহি? কিয়, কিবা আছে নেকি ভিতৰত? আৰু আমি গম নাপাওঁ যে এতিয়া আমি CM-ক কি ক'ব, CM-ক? আৰু আমি গম নাপাওঁ যে CM-ক কি ক'ব, CM? CM হ'লেও নাজানো, কাকো আমি নাজানো। আমি ৰাইজে যি চিলেক্ট কৰিব আমাক। আপোনালোকে ৰাইজৰ চিলেক্ট কৰা মানুহজনৰ নামটো কি হৈছে? ধ্ৰুৱ ব্ৰহ্ম। এতিয়া ধ্ৰুৱ ব্ৰহ্মক আমি চিলেক্ট কৰিছোঁ, ধ্ৰুৱ ব্ৰহ্মই পাব লাগে। যাক চিলেক্ট কৰিছে সিয়ে পাব লাগে, সিয়ে ন্যায়টো পাব লাগে, ৰাইজে দাবী জনাইছে। আৰু EM ছাৰেনো আমাৰ গাঁৱৰ সমস্যাবিলাক, কিছুমান সমস্যাবিলাক গাঁৱত আহি সিটো গম নাপায় ন। আমাৰ ৰাইজৰ মানুহে, ৰাইজেহে গম পায়। আমি সমাজত আমি এটা এসময়ত গাঁওবুঢ়া চৰকাৰী কিমান বা দিনৰ পিছত আমি নিৰ্বাচিত কৰি গাঁওবুঢ়া পদ ধ্ৰুৱ ব্ৰহ্মকে আমি দিছিলোঁ। তাৰ পিছত তাক আৰু আমাৰ সমাজত নিয়ম আছে যে কছাৰী সমাজত গাঁৱৰ লেভেলত নোৱাৰি, আকৌ সমাজৰ লৈ আমি সমাধান কৰিছিলোঁ। আৰু লগতে অল কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত আমি গাঁওবুঢ়া সন্থা আনিও আমি এইটো কেছটো ছল্ভ কৰিছিলোঁ আৰু সমাধানো হৈছিলে। কেতিয়া হৈছিলে? সেইটো চনটো পাহৰি গ'ল, মানে একমাহ, কেইদিনমান হৈছে, কেইদিনমান হৈছে। কেইদিনমান আগত আৰু, বেছি দিন হোৱা নাই, একমাহমান হ'ল আৰু ধৰ। তাৰপিছত তেতিয়াও সেই সমাধানতো সেই তেওঁলোকে অহা নাছিলে। Lasi rong asarthe lapen rong amekar arat atum chingvai chingsaisi rong asar kedo chot ke chokche pu mathasi sorkari gaonbura arpu komatsi keklemji ma pu alamthe paklangsi Gauri Shankar Brahma lapen Dhrubo Brahma atumsi hanglo. Lapen Gauri Shankar Brahma aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen sorkari gaonbura arpu kepek alo pajirlo. মই এজন প্ৰাৰ্থী হয়, এইখন গাঁৱত মই জন্ম লৈছোঁ, এইখন গাঁৱতে মই পঢ়া লিখা কৰি ডাঙৰ হৈছোঁ। তো মোৰো এটা অধিকাৰ আছে, সেই হিচাপে মই গাঁওবুঢ়া পষ্টৰ বাবে আবেদন কৰিলোঁ আৰু আজি মোৰ এই গাঁওবুঢ়া পষ্টটো আহি গ'ল। অহাৰ পিছত তেওঁলোকে এই মানে ঘটনাটো কৰিলে। মইতো খুব মিলা প্ৰীতিৰে মানে ঘটনাটো কৰিলে। মইতো খুব মিলা প্ৰীতিৰে মানে তেওঁলোকৰ লগত আগবাঢ়ি যাব খুজিছিলোঁ আৰু মোৰ যিখিনি মানে কাম বা যিখিনি জিম্মেদাৰী মোক দিছে, সেই জিম্মেদাৰীখিনি মই সকলোৰ লগত মিলি পেলাই আগবাঢ়ি যাম বুলি ভাবিছিলোঁ। কিন্তু তেওঁলোকে আজিৰ তাৰিখত মানে বিপৰীতে কামটো কৰিলে। সেয়েহে মই গৰিখাপুখুৰী ৰাইজক আকৌ এবাৰ বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাওঁ যে তেওঁলোকে এই সকলোখিনি নকৰে যাতে, যিটো মানে কোনো অৰ্থ নাই। কাৰণ যিটো বিবেচনা কৰিব, বিচাৰ কৰিব, সেইটো কাউন্সিলে কৰিব, আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলে, তেওঁলোকে, আমাৰ চৰকাৰে কৰিব। তেওঁলোকে এইটো কৰি পেলাই মোক দিছে, দিয়াৰ পিছত আৰু তাৰ পিছত লাগি থাকিবলৈ বা প্ৰটেষ্ট কৰি থকাৰ কোনো অৰ্থ নাই বুলি মই ভাবোঁ। আৰু এইটো মই অনুৰোধহে কৰোঁ গৰিখাপুখুৰী ৰাইজক। প্ৰথমতে মই ধন্যবাদ দিছোঁ, তাৰপিছত সেইটোৱে মই কওঁ যে মই সকলোৰ লগত মিলি মানে কামখিনি কৰি যে আগবাঢ়িম বুলি ভাবোঁ আৰু সকলোৰ লগত মিলি এই গাঁওখনে থাকিম বুলি মই ভাবোঁ। সেয়েহে আপোনালোকে মানে এই কথাটো বিচাৰ কৰি চাওক যে মানে এইটো প্ৰটেষ্ট কৰাটো শুদ্ধ হৈছে নে বোলে মানে গাঁওবুঢ়াটো মানি লোৱাটো শুদ্ধ হৈছে, সেইটো আপোনালোকে নিজে বিচাৰ কৰি চাওক। তাৰপিছত আমাৰ এই যিখন সভা হ'ল, সভাখন আচলতে সম্পূৰ্ণ নহ'ল, কিন্তু তাত বৰ বেয়া ধৰণৰ মানে প্ৰটেষ্ট আমি দেখিবলৈ পালোঁ। তেওঁলোকৰ মুখৰ মাত যেনেধৰণৰ, আমি CM-কো আমি চিনি নাপাওঁ, আমি EM-কো চিনি নাপাওঁ, আমাক গাঁওবুঢ়া লাগিবই, আমাৰ বংশৰ মানুহকেই লাগিব। তো এইবিলাক কথা তেওঁলোকৰ মুখৰ পৰা ওলাইছে, যিটো আমাৰ অলৰেডি ৰেকৰ্ডেড আছে। তেতিয়া তেওঁলোকক মই এইটোৱেই অনুৰোধ কৰোঁ যে আপোনালোকে কথাটো বুজি চাওক, কাৰণ গোটেই গাঁৱৰ আমাৰ সভাপতি মহোদয় আছে, আমাৰ গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়া আছে, গোটেই ৰাইজ, তেওঁলোকে মানে মোক নিৰ্বাচন কৰি পেলাই দিছে, সেয়েহে মই আগত গৈ পেলাই এপ্লিকেশ্যনখন দিছোঁ আৰু তাৰপিছত এই মানে পষ্টটো মোক দিয়া হৈছে। সেয়েহে মই খুবেই ধন্যবাদ দিলোঁ আকৌ এবাৰ গৰিখাপুখুৰী ৰাইজক, যিসকলে এই কথাটো মানে মানি লৈছে আৰু তেওঁলোকে মোক এজন চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া হিচাপে স্বীকৃতি দিছে। এজনক তেওঁলোকে এপইণ্টমেণ্ট দিলে, গতিকে এপইণ্টমেণ্ট দিওঁতে আমাৰ ক'ব লগা একো নাই, যিহেতু আমাৰ গাঁওবুঢ়া নাছিলে, গাঁওবুঢ়া যিকোনো উপায়েৰে আমাক এজন লাগে, গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়া লাগে, পাইছোঁ। আমি এই গাঁওবুঢ়াৰ পৰা আনন্দিত হৈছিলোঁ। গতিকে গতিকে এতিয়া গাঁওবুঢ়াৰ কথা লৈ যিহেতু দুটা পাৰ্টি আছিলে, দুটা পাৰ্টিৰ মাজত অলপ উৰিয়াউৰি হৈ আছে। সেই উৰিয়াউৰিৰ কাৰণে এতিয়া আমাৰ গাঁৱৰ মাজত অলপ খেলি মেলি হৈ আছে। যে এই খেলি মেলিটো দূৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি কেনেকা পাৰোঁ, সেইটো আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ। গতিকে ইয়াত গাঁওবুঢ়া পদ যিটো দিয়া হ'ল কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা, ইয়াত আমাৰ ফালৰ পৰা, ৰাইজৰ ফালৰ পৰা ক'ব লগা একো নাই। আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলে যাক এপইণ্টমেণ্ট দিলে, গতিকে তাত আমাৰ ক'ব লগা একো নাই। আমি তেওঁলোকৰ মতেই আমি তাক গ্ৰহণ কৰিবলৈ আমি সাজু আছোঁ। Pini adap abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.